ជាពិសេសគឺអាស៊ីសេរីនេះចោតប្រកាន់ទៅលើឯកឧត្តមភេងសួររដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងកាងារថាពាក់ព័ន្ធនឹងរឿងពុករលួយឬក៏ពាក់រឿងនាំពលករទៅធ្វើការក្រៅប្រទេសបាទពាក់ព័ន្ធនឹងការចោតប្រកាន់របស់អាស៊ីសេរីនេះគឺมันមានប្រភពច្បាស់លាស់ទេបាទគឺជាការបង្កើតព័ត៌មានខ្លាំងខ្លាយដើម្បីវាយប្រហារមកលើមន្ត្រីជាន់ខ្ពស់របស់រដ្ឋាភិបាលដោយដែលគេធ្វើកន្លងមកអញ្ចឹងបាទរឿងក្រសួងកាងារអាយដាំរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងកាងារអាយដាំហេងសួរទើបតែឡើងមកកាន់តំណែងមិនទាន់បានមួយឆ្នាំផងបាទនិយាយអស់ទៅគាត់ចូលកាន់តំណែងខែ8ដល់ខែ8អត់គ្រប់មួយឆ្នាំបាទអញ្ចឹងគាត់មកកាន់កាងារថ្មីគាត់គ្រប់គ្រងពីអាណត្តិគាត់ម្ដងមកនេះគឺมันពាក់ព័ន្ធអីនឹងរឿងពុករលួយដោយគេថាទេបាទมันមានរឿងអាស្រ័យពុករលួយអីនឹងទេហើយបើសិនជាមានក៏មានករណីរឿងក្រុមហ៊ុនណាក្រុមហ៊ុននាំចេញដែលមានអាជ្ញាប័ណ្ណហ្នឹងពីព្រោះក្រសួងគ្រាន់តែជាអ្នកគ្រប់គ្រងពីលើទេក្រសួងមិនមែនជាអ្នកធ្វើកិច្ចការផ្ទាល់ជាមួយនឹងពលករទេអញ្ចឹងបើសិនជាបងប្អូនពលករខ្មែរយើងទៅធ្វើការនៅក្រៅប្រទេសតាមរយៈក្រុមហ៊ុនណាមួយក្រុមហ៊ុននោះគៀបសង្កត់ចម្រិតយកលុយខុសគោលការណ៍ច្បាប់ណាគឺបងប្អូនអាចប្តឹងអំពីបុគ្គលនោះបាទមកក្រសួងកាងារឬទៅសមត្ថកិច្ចដែលមានការពាក់ព័ន្ធបានបាទមិនមែនអាស៊ីសេរីយកមកវាយប្រហារជាទស្សនវិជ្ជារួមណាអត់មានផុសតាមអីណាទេដើរច្បិចយករូបថតអ្នកនេះទៅថតជាមួយគ្នាហើយបើធ្វើការជាមួយគ្នាមិនអោយថតជាមួយគ្នាថតជាមួយអាណាដោយតែពួកឯងជុំអាស៊ីសេរីនឹងថតតែជាមួយពួកឧទាមហ្នឹងឯងមានដែរមានរូបថតជាមួយផែងណាដែរមានរូបថតជាមួយថ្នាក់ដឹកនាំនៅក្នុងរាជរដ្ឋាភិបាលពីកាលបាទអាហ្នឹងវាអញ្ចឹងលើកដែរឃើញអាជុនចាត់បុតណាទៅថតរូបមួយថតដឹកនាំប្រទេសអត់មានទេបាទអញ្ចឹងកុំទៅយករូបថតគេណាគ្រាន់តែថតរូបជាមួយថ្នាក់ដឹកនាំថតរូបជាមួយនេះយកទៅវាយប្រហារលៀបពណ៌អញ្ចឹងចុះណាអារបៀបហ្នឹងជប់ទៅជប់ទៅបាទចាំឲ្យខ្លួនមានតម្លៃយើងមិនក៏មិនឆ្ងល់មើលខ្លួនឯងរងឯងហេតុអីបានគេលែងមើលហេតុអីបានផេកសំរងស៊ីផេកអាស៊ីសេរីអីគេលែងមើលផេកអាខេមបូឌីដលីអីគេលែងមើលដោយសារតែសណ្ដានថោករបស់វាវាផ្សាយតែព័ត៌មានខ្លាំងៗអញ្ចឹងណាបាទអាយដមហេងសួរលោកតំតកម្មរដ្ឋមន្ត្រីនឹងបានមួយឆ្នាំផងហើយបើសិនជាមានរឿងពុករលួយពីណាពីណៃឧទាហរណ៍បើមានមែនគឺមានតែរវាងបុគ្គលណាបុគ្គលហ្នឹងជាមួយនឹងក្រុមហ៊ុននេះក្រុមហ៊ុននាំចេញនេះក្រសួងគឺអត់បានដឹងរឿងហ្នឹងទេបាទអត់បានដឹងរឿងហ្នឹងទេបាទអញ្ចឹងការវាយប្រហារនេះគឺក្នុងហេតុផលនយោបាយវាមិនមានរឿងពិតអីទេប៉ិតព័ត៌មានដើម្បីតម្លាក់កំហុសឲ្យគេមានការយល់ច្រឡំស្អប់មកលើរដ្ឋាភិបាលបងប្អូនត្រូវចាំក្រសួងការងារក្រោមការដឹកនាំរបស់អាយដាំហេងសួរនេះបានរកការងារច្រើនណាស់ឲ្យបងប្អូនខ្មែរយើងធ្វើទាំងក្នុងប្រទេសនិងក្រៅប្រទេសហើយមិនមែនឲ្យតែធ្វើការនៅក្រៅប្រទេសសិតតែរឿងអាក្រក់ទេណាបងប្អូនធ្វើការនៅក្រៅប្រទេសជួយគាត់គង់សេដ្ឋកិច្ចគ្រួសារនៅក្នុងប្រទេសបានច្រើនគ្នាណាភាគរយតិចណាស់ដែលទៅរងគ្រោះដោយសារចាញ់បោកអ្នកនេះចាញ់បោកអ្នកនោះតាមរយៈក្រុមហ៊ុនខុសច្បាប់បាទអញ្ចឹងបើសិនជាមានបងប្អូនពលករណារងគ្រោះដោយប្រការណាមួយតាមរយៈក្រុមហ៊ុនឬតាមមន្ត្រីរូបណាអាចប្តឹងបានបាទអាចប្តឹងបានបងប្អូនបាទណាលើម៉ោងនេះយើងនាំនេះស្រែកថាពុករលួយពុករលួយតែយើងរកនរណាជនរងគ្រោះនៅអំពើពុករលួយហើយនរណាអ្នកប្រព្រឹត្តអំពើពុករលួយអត់មានផុសតាមអីទាំងអស់ហើយយកមកវាយប្រហារគេតែណាត់ទីណៃអញ្ចឹងទៅបាទភេខ្ញុំមិនមែនទៅកាន់ជើងឯអាយដាំហេងសួរទេប៉ុន្តែយើងចង់និយាយទីទានអំពីបុគ្គលណាម្នាក់យើងត្រូវមានផុសតាមជាមូលដ្ឋានជាក់លាក់ច្បាស់លាស់ណាមិនអាចឮគេថាយកមកផ្សាយអានឹងមួយទី2ដល់ចាប់យករូបថតគេថតជាមួយគ្នាយកមកវាយប្រហារអូអានេះមានតំណែងអានេះគាត់នៅគេតំណែងពូធម្មតាគេក្រុមហ៊ុនយើងទៅហាមផតមិនបានក្រុមហ៊ុនខ្លះគាត់ត្រូវស៊ីគាត់មានសម្ដានចិត្តជាមួយរដ្ឋាភិបាលគាត់គ្រប់គ្រងរដ្ឋាភិបាលគាត់គ្រប់គ្រងគណៈបកប្រជាជនគាត់គ្រប់គ្រងថាដឹកនាំណាអានឹងសិទ្ធិរបស់គាត់យើងទៅទឹកថាឲ្យគាត់មិនកើតគាត់មានសិទ្ធិជួបគ្នាបានតាហើយម៉េចឥឡូវគាត់ជាអ្នកក្រុមហ៊ុនរស៊ីហ្នឹងនាំពលករទៅក្រៅហ្នឹងគាត់មិនអាចជួបអ្នកធំបានទេគាត់មិនអាចរួមចំណែកជីវភាពនយោបាយជាមួយគណៈបកកណ្ដាលបានទេម៉េចឲ្យតែសេពគប់មួយពួកឧទាមឯងហ្នឹងទៅសេពគប់មួយក្រុមពួកអាជនជាតិបុតហ្នឹងទៅអើយពួកនេះយើងនិយាយទៅវាពិបាក
บ่าจังยมขอในจังไปเจาะจูนบองโอนคลายการจอดประกันบอสซีสไรมาเลยไอ้ดอมเฮงซัวถ้าแปะปอนเรื่องปกติรวยน้องปลกรได้กลางดิคือจะเรื่องมันปฏิบ่าตัดเม็ดปฏิบ่าเรื่องปฏิบัติปอร์เม็ดคลายคลายไว้ประหารมาเรื่องน้องเบียร์ทาบาแต่ปนน้องบ่าไอ้ตีปีนี่เรื่องตีปีใหญ่เรื่องไอ้แต่ละเรื่องนั้นยังใหญ่คลายแต่ปนนังเทพบอกจังเวงใหญ่ไอ้เวงดิอันใหญ่เรื่องเรียงสีใบถนัมเรียงสีใบถนัมเรียงสีสตับขยงกระจกกระไลนั้นด้วยก้อนด้วยใบแต่ไม่ใช่แล้วนั้นส่งไปตะกี้ป้อนชนะในสับแผงเนาะนักตะอะไรไอ้เก๋ลูกมักรองนั่งไปให้จีจันจันอย่างไรบอกชมทีมวยนั่งจันอย่างกันนักตะสดำยมนะฉันก็เลือกมาดังสบายชนสายนะเลือกมาเพี้ยป้อนมวยสบายชนสายนะก็ตอนนี้มาจีวัดคือท่าตามปมันสมดัชมาท่าอ้อสมดัชจะรู้มันบ้างก็สอบสอบแต่สอบหนังสีรถไงรู้ได้สายชมสมดัชกันบ้ารู้ได้สายชมสมดัชชนสายปีโบเธอในโยบายบ้าเหมือนชัวเปี่ยสมดัชชนสายในขนมคำแทนระบักล้วนอัตบักระบักล้วนอัดไม่นานมือฉันเราอ้อครับถ่ายเตียนชมสมดัชเอามาโชว์รูมเรื่องป้อนชนะในสับแผงซะแต่ชัวสมดัชเตยชมวยจันชนะให้เรื่องในสับแผงได้มีแต่เปี่ยป้อนในมวยสมดัชฮะมาอาบเพลินรวมในประเทศเกได้ที่ชกุดยิ่งมันจังจีมันจะให้บอมป์อุ่นตายเปรคล้านี่ก็เพลินเรื่องบอชนอตในประเทศยิ่งมันดังตั้งปีไงยิ่งเตยประเทศประเทศประมาณไทยมั้งนี่ยิ่งเตยได้เลยเนี่ยมากรองจังชนอตโดยซาแต่เปียสัมได้เปียป้อนเตยนึงสังเครียมในอุยแกรงนะมากรองบ้านในยัยท่ากอดนึงเป็นจูนแต่เฮียนประเทศอุยแกรงเตยประยุทธ์อุยแกรงรวมแต่เราจุดนโยทีฟเซนเซนที่เตยอุยแกรงนะประชาชนบางอย่าเป็นจัตเต้บางอย่าเป็นจัตเต้นโยบายบังโกสังเครียมระบบมักรองคือเชื่อนโยบายจันทร์เราเลยไงดีอันนี้ให้พ่อได้ยื่นในยีนมีเรื่องเซ็งๆทีได้ยื่นมันดังเรื่องอะไรอ๋ออภิปรายบางแต่บันเบนจันทร์เราได้สารสัมภาระทุนสายเต้ได้มาอาบเพลเธอนโยบายจะรู้ในประเทศเกมาจ่อนะในยีขึ้นดังขบากับตัวดังดอกมาพายไอ้จังขยมต่อจังขยมมันดังยีทำไหมยัยทำไม่เลยเวลาตะชับจังบันทานี่เธอในโยบายอัดชั่วสำนักคือรู้คนบานพิมพ์พิมพ์อัดหนีบานเปียท่าอัดเมียนสำนักได้โจคนแสงซ้อมมันดังซีเถอะสลับนะบัวหอนไงเธอในโยบายเตียงชั่วสำนักเขาอ่านเรื่องย้ำโคชแต่เรื่องนั้นเนี่ยโคชแต่เรื่องบอชนาทไปประเทศฝรั่งจันชนะประเทศเกย์นักดังนอมเนี่ยในโยบายเกย์ตาอ่ะปักสตัมในโยมวยอ่านปักการนำนายเกย์บอกไม่ไอ้ไม่เรื่องแก่ประเทศแก่ต่างบ้าหายมาแวะบนไอ้จมวยนึงสมทัดอันนี้เตียงตามเตียงสมทัดบ้านในทางขนมมวยชีวิตนโยบายมาซ้อมหนังสีอัดสมทัดเหมือนบ้านยัยเองยัยเตียงสมทัดโจละบ้าอีอย่างนี้วิโคไฮเป้นะวิโคไฮเป้ขยมดังคลาคลาดอยซาเป้ขยมเตยประหลังนึงบอมโอนขมายืนในสับแหวนนึงกินนมนึกซับซิลนี่ได้เท้ามากรงกอดในยัยนั้นเขาทนนะเรื่องประจุนแต่เห็นไอ้เตยประยุทธ์แต่จะบังคดีนั้นคือประชาชนประหลังจัดความเท่าที่ให้มวยเทียบกษิกรประหลังนั้นก็เกย์ตัวบางครั้งได้เรื่องกษิพอลเกย์เธอให้อัดเมียนตีสาอัดเมียนใส่ใส่หน่อยนั่นก็จะปัญหามวยได้ยัยช้อมประหลังก็เป็นเรื่องรายเรื่องต้องเชิญขยมเตยดาวเลี้ยงขยมเกย์จับปฏิกรรมนี่ขยมเตยประหลังโดยประมาณปีอาทิตย์ขยมเกย์แต่ประหลังขยมเกย์แต่ปฏิกรรมนี่ติดกับบัตรเลยนี่ส่งไปแต่ขยมเตยตู้เอฟเอสก็ขยมลายกับบ้านเลยขยมเตยกับบ้านที่ได้ใช้ปฏิกรรมบัตรเลยออกมาติดป่ะจังมันแม่นสุราได้เมียนบีบัตรจานในประเทศแต่พอขมายังรักษาดังมาจังการพอชนะในประเทศเกย์จันชนะเรื่องพอประเทศเกย์วิ่งแต่เปียกบอลในมือสมัยได้โจ้สมัยได้โจ้โลกอับบานชีวิตไปเหงื่อออกนั่งมาเหมือนเลือกเชื้อไงเอาหน้าเวทเคยพูดให้แต่เอาบอลมันเหมือนเลือกเชื้อไปบอลใหญ่กาตัดนะเอาไหนเมียนจัดเอาตุลีให้เอาไหนพิจารณาเมื่อตั้งพอชนะในประเทศประเทศจันชนะเรื่องปะรังในเปียกป้อนให้บุยสำนักสำนักเมียนซึ่งไอเตอร์บัญชีปะรังนี่บอลไอ้บอลไอ้บักจัดไอ้ตีลี่ให้แต่ตัวโยกาปัดบอลไอ้สอปบอลบอลไอ้สอปบ้านตายกลมไอ้สอปกาปัดนี่บอลอย่างยี่แต่กาปัดเดียวอ่อนนี่ตาบอลยี่ประตูที่มาจังทัวร์ไอ้กระดอยมันได้มีประโยชน์ต่อสังคมแต่โดยเรื่องคูลเอฟนี่จังคูลเอฟคือชื่อมันได้ตัวเนี้ยน้องสังคมมวยได้โกนขมายเราเคยในเย่ไอจอมขยมไม่เลี้ยชโมเต้ขยมในเย่อย่างปีชโมนะเราเคยขยมบ้านเลิกชโมอ้นลำจีวัฒนาอยู่ให้มันแบนซ้อมแดงซีตั้มโยต่อให้กับกายทาโรมกเคยไงเนี่ยปากกาคูลเอฟคือลำจีวัฒนาจำไปจะรอใส่ประเพณีมาเนี่ยประหารอ่ะ
hay mà nạn nẹp phải ta hay ở ôn lâm chi vừa thái quạt bạc luôn quạt ta quạt nẹp đâu khơi ta quạt nẹp tháp và nó quạt founder đó hả hay dương đấy nè rèn xi ấy nhá mà sập pẹt ba chương và ôn lâm chi vừa thái đó đại quạt cứ chỉ không may non cao nhé quạt miếng sắm mắt tập tiếp bằng cát ép môi ao không may pra rob sign rob liên là nãy quạt tên được miếng rob liên nè lên rèn xi ấy ba mà chừng đất đấy ba mà chừng đất con không may ขมักขมักโอนขมายแบบนี้นะโอนโอนลำจิวท้าอายุก่อนสายสูบบุญมั้งเนี่ยบัตรท้าสายสายเชียงจ้ะใต้ขอดไอ้เหมือนกันเอฟมวยบัมดานแต่เนี่ยแต่น้องสังคมมวยสมัยขมายรุ่นไอ้บ่าสมัยขมายรุ่นไอ้อันนั้นเนี่ยเวียสำคัญเวียเมียไปยอดต่อชีวิตยืนนะให้บัตรท้าโอเคปลาอันนั้นเกี่ยวกับสมัยย้อนต้นหนึ่งใน đã bay sớm ca phải dưỡng là dưỡng chiếm phải chia chốn dưỡng bên này ao cái sớm bên đã bộ trao ra bị khai bởi lý ai hỏi ngay nâng á bởi lý chạp mà đừng đặt cục bệnh nâng á cái chạp ta tam telegram chạp ta tam whatsapp chạp ta tam tu đô sạp ta cái chạp tam facebook nâng ta cái chạp tam tiktok nâng ta khơi nha tiktok bác ở khong lành lành mới có kỳ rõ khơi facebook bác ở khong lành lành mới có kỳ rõ khơi email bất mục mới có kỳ này rõ khơi bởi tên chiếc môi bảo kỳ kỳ mê xa mắt phép group chăng viêm mình sủng khăn tha prize ấy miễn sủng vật tiếp thế ba là telegram tích tha prize telegram tới cầm riêng kia tới chấm đất tế tích tha rót khởi nhỉ ba cái rót khởi chấm ăn thế hay bây giờ ta thưa khóc chấm ăn tụ bây giờ ta phở whatsapp bỏ mấy con này thì chấp bản nó phở facebook bỏ mấy con cái chấp bản ba hay dân chấp bài tập pay khai trái hướng phở ép nắng nhưng ta sai tôn thay gì lại có miễn sủng vật tiếp prize mình sẽ mặt tập hiệp bằng cách bằng đang thì nó sẽ cùng khu lệp nâng à lấy khiếm phở ta nâng nhóm cha cho lời cho lòng đi càng nghe bằng ngay nhóm cha ta nâng khiếm cho lời nhóm phở ta nâng khu lệp nâng lướn bà nhóm cho lời cho lòng đã khu lệp nâng vì lướn bà hãy khi nhóm ọt miên ai phê khai kê sổ dọa tân ở nây ai bị khi nhóm ọt miên ứng ai phê phát nâng bà hà đang xí với khmer ôn lâm chiêu tha khmer chỉ non khối kiểu biên sao mắt tập hiếp nè ai ô tạc luôn nè sẽ từ cái chân trong tháng này khmer nè lộ lê khmer nè lộ ở đây nhà bật tập hoa nó còn sọc khmer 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 ôn ôn giấy rồi đấy nè giấy cái là vật dài nè nè quạt lộ tập lật tập hoa lộ tập lê lộ tập giấy bao quát đấy còn sao lưu rộp liên nè ai xong đang xí nó mình đất sẽ từ cái khmer sẽ giấy họ xí ban nè lộ lê nó không sọc khmer quá nè lớp mới thui được ôn giấy thôi nhóm này ôn giấy hoang màn đi quạt miền đẹp thông đẹp miền đây quạt quạt chỉ không men cây cỏ mà nét quạt to su là họ đã quạt sao lôi quạt sai nọ liền là họ đang là nghe chịu nghe thế nè quạt mẹ nét xe thì cái chứ tay không men sao mấy thay mấy đi cứ nguyên ca bản đồ bản đá khăn liên sâu và cài dương khơi nhé tham ai dương côn tham ai dương từ điện nơi bọt đi rất là chọn lệch và lòng bàn xe mày đẩy mày sẽ hô hai chứ nghe tới sang cả pua đây tới ẩm rích đây tới ocean league đây tới và tên tên đấy cứ chuốc à anh côn tham ai dương với căn tới đi chấm ăn tới chứ nghe mà anh ấy dương cua mua tận nẹt hiệp nè hay bật môi môi nam mình toàn bật cái chùm rối nhau con không yên được bật cái anh ấy tham ai thưa em bán và trang khổ bướng vì muốn nữa tôi sẽ và trang là sẽ cái bật chị phu non đại chủ anh lấy opi và trang phải chỉnh phù nọ để chỗ kia chơi khang phết và chơi chôn chơi khang phết nghiệp mà và trang khu lệ mình bà ai tây tây và trang dây khu lệ nó bằng anh đang nói sự công đó bà ra ra được ok nè nhóm ra là đang đáy nè bà nhóm ra đó quát giờ tới group nhang thì quát và trang đang phò và giàu bọc chết dường và quạt mình đang thôi đại mình phải giỏi hãy và hiến côn không ai ao plư thử chạy côn không ai mà chụp nốt nó plư thử chạy tam quạt là có chạy thế có liên xe để cách các con bên trên phần đai ai thi đừng nè có chạy thế và có chạy thế tay quạt thử được quạt chạy nào chẳng chết ấy và chắc là nhầm thà nhầm hô chắc nâng mình dây bạn nhầm lực dòng màu áp phòng mà đá thì chọn lấy cái lực còn là bấy là chẳng nữa nè là này không ai chụp lịch ai vô cái đấy ông ơi khmui khmui ai bảo pu chơi trong ban bon sa pu chơi thơ ca pu chơi thơ ca với những khoái ca với pu vô thơ ai khmui nè pu miền cực giang hai pu mình được sang bon sa tê
นะปูอัตรกาเตเรื่องการต่างงนะปูจองอ้อยแต่ประเทศยืนอ๋อประเทศยืนที่จำแนกบอลสักสมัยปูปูอัตรกาเตบอตัวใบที่หายตัววิ่งก็ปูอัตรได้บ้าปูอัตรเตปูอัตรกาเตบ้าปูมีนครบยางเท่าไหร่นะปูเนื้อเทกาปูกรอบประไทยแต่ปรามรอยเตนะจำครัวนักรัวเตจังเนี่ยปีแต่ปูจากเชงยายอ้อตาก็มาทักมวยดังชื่อทักกิดดังปูเชงช่อกิดดังปูเชงปีเทกากิดดังเชงปีป้าปูเมียนใส่เพียบปรังโรซีมวยอันเคยได้ปูเมียนในคลาโรทไงปูเมียนกรุบยางนะปูเมียนเพียบลานเออปูเมียนลานตำเนิบมาพยายามทำเงินจีนะปูเมียนได้กรุบกระไรนะปูอันเป็นปอบ้าไอเต้นะจังแต่จังเทกาเทสไอแต่จังเทกาเทสไอตกไอขมิ้งขมิ้งจะนอนขอยกิเทอร์ตื้อบ่าปูเมียนกรุบยางให้ปูอัดจังบานไอของแต่เธอการเดสไอละขโมยไอ้กับปองแต่โรซี่จุกจีในขนมวิสัยอาจารย์นักรบให้ขโมยไอ้แต่บอกปองเจ้าล่ะวิสัยจุกจีนี่หัวใช้แต่เธอการแบกขายปีปีเรียนเรียนไอ้ปีเรียนเรียนขโมยไอ้เกิดเมื่อประหลงเงียบประหลงเงียบเป็นปีนาสมัยนั่งไงหายนามวยใบปูก็จับเตี๋ยหาบุญหาปรามเลยตกไอ้ขโมยขโมยตกไอ้ขโมยขโมยไอ้นอนเธอเธอปูอัดเต้ปูดามดอนเลยฮะปูอัดเมนเนี่ยสลายบังสักเต้ขโมยโยนข้อไปปูดังอ๋อสกอลปูกันในฉบับไงก็ไอ้ขโมยดังทาปูนึงอย่างไหมปูนึงเยอะกระต่อมอดเต้บ่าปูน่ะครับทำหมดเลยนะโอ้ปูเดี๋ยวซ้อมใส่คอมเมนต์นะมาทำตามไปจีวัตรู้หาใบเปลือมีนใดมีนเตะมีนสันจำไตรมีนจำมอนจำเตียจำกับงานนะมีนครบใบยานนะมีนมันปะบะเอมันบัดขโมยขโมยไอ้นอนเนี่ยมาไอ้นะจังทาปูไอ้ไม่ทายทาเตอร์ปูอัดเมียนเรื่องอะไรเออแต่เปียปอนรู้ช็อปพลอนเป็นฮากิเต้ขโมยบ่าบัวไอซ์ออปูออปตามที่สันต์เลยนี่ยัยดาเรื่องเรียงซีนั่งสไลจังตังบัวยืนตั้งยัยมวยคว้าเท่าไม่เทียบบ่าเลยนี่ยัยเรื่องเรื่องเจมส์ซ็อกยำใหญ่ช่องพอยเจมส์ซ็อกยำใหญ่เรื่องไอ้นี่ชื่อว่าอนุเอ้ยเฮงพิซซ่าเนาะอนุประเทศนายกประธานอังกฤษแกสองกาหันไปเลยเจ้ามาสุดสุดได้ปอนพิจาร์โอ๊ตมาสอนมันง่ายเลยบากลานโดยจิตตะตันตะแตงปากปีกเนียนติ้งตัวเตะเรื่องตู้ตาในมุกเป็ดกบานชั่มขนมเนียมโอ๊ตจีมันไตรอันวอชบักกวาดกู้แต่โยชบักมันใหญ่มีนกายุบยุลมีนกาอัดเอาในมุ้ยแต่นี่ทำแต่สักบุญกันละเลือสมาลูกอ้อยโดยกายมาเพย์ยมเดียวลงสารมันยมหายแต่อายตีเดี๋ยวเพราะสนักปูผมยมกระปืมจะนักมายมพลอบในปลุ่มตอนตรงมีนน้ำนายมาบ่ายได้แต่ยมได้แต่ถือจะนักอีกจังตีมาอันนี้นั่นทำมันนุกยุกกับท่านท้องเรียนนั่นนุกปีประมาณท้องนะหมอเธอจะรักกับเอิร์ดกับต้มจังไงจังงานบริปอกเตยโกมันสนับจราจรกรงเตยโกมันสนับยังคังนะยังเมื่อวิดีโอนี่ยังคังบริยังคังอันดุสาบอสันดักทับใดเมียนให้ตาบาดจังไงจังงานบาดเวียเตียงใดไปขนอกชกมาเตียงชกกลองไปขนอกกลับไปได้ตะควาไปนั่นนั่นทำจังสันดักเด็ดบาดสันดักเป็นเชียร์หนึ่งบุบเชยเชยพวกไอ้ประกาศไอ้เมียนป้าตะเพียบเสียชราจอตั้งปีเป็ดกบมาจีดนั้นหรอโฮดดอลนี่ของวันเนาะจะได้อันรักโลนะเฮ้ยตื่นครูนแองเจียปลิชเจียกันไรจีเนี่ยอันวัดใช่ปะปอนแทงคังมูมาใส่เลยตัวจัดสเปรย์นะมุกนันตีเป็ดกบมาเนี่ยเนี่ยจงือเด็กเป็นเป็ดตัดอ่ะไอ้ครูนไอ้ตัดเด็กตัดบังไงตินักตินในนั่นน้องโอ้ตัวจัดสเปรย์ตินักตินในนั่นน้องเป็นตัดเป็นใดนั่นน้องโดยขมิ้นคู่ขบ้าเชื่อไปลิเชื่อเหมือนไตรไอ้ซะจะมันสมัยนึงหรือคางบองโอนยิงแป๊บฮะไอ้ดอมเนี่ยดอมสไนซ์ซอเทสบัญชีเอาดักวินัยไปโชว์ชื่นนะเบื่อฮุกเฮ็ดนี่โชว์เตอร์จังๆก็เบื่อเกย์เมื่อไอ้เนี่ยสกุลมาเลยกีดาดอนนะเฮ้ยนี่ไอ้กลมคั่งนี่แต่เธอยืนเธอมันตั้มไตรกีทอดได้ยืมมันเธอมันทำใจแค่ทอดเท้าอีเอ้ยหนุกเทียนอยู่กับท่านจุนก้าวเวทตำลายก็ยังนะบ่าอ
nhưng tăng cấp tới bà thôi cho bạn tích chọc bạn ở bên dưới được à à lấy cái nhé cái chơi bên về tết nặng lương đỏ và châu chứ xua thang ba đấy nắng trong khăn mà plate nhạc kia mà plate nắng ôi thái chọc bây giờ mà plate nắng tới spay ha tới spay bạn nhé và dương sắp sắp mặt cách mù thàn dương đỏ thôi mà tích tới ở dài thôi tích ở bài là tới đó vừa xùm rồi trả chó và mọi việc xe chọc bạc hay ảnh như tờ sập lê tít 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 nâng khmênh khmôi đếch bênh mình tí bẹt rồi hay tờ sập lê tùm lòng ghê nâng nông ấy có khó khê chân ấy ẩm nát ọ cha sấy thấm sầm bát ở nụ dụ than ấy ả nụ dụ than là lâu mình mẹ đôi sầm mây rọt cam bởi chia tê ả nụ dụ than là lâu á bà phép kê tha bà thiên này thiên bọ thiên ca giờ lấy đấy nè bà phép kê tha ả nụ dụ than kê ả tròn thư sqo đê ủa bây co chứ còn hả bà mà toán học sập trường nhiên chất sập ảnh nụ dụ than môi môi bụi chát bít chắc bạn hạ toàn dễ đòi ảnh nụ dụ than á chẳng sẵn ông bò ta thật đọng xuống hạp gầy thà chứ dùng kết thà ạ còn mà tệ dù bó khó trời không bà căng ạ tệ anh tăng hai của hai tới là phót của phót tư tại chọn dễ tha nông ra chạy cao trầm ảnh đọng nâng cua tại bắt lên ai miên ảnh nụ dụ than dễ cháu mà nụ bà thiên đại cháu anh bếch ưu tiêu hóa nụ ca dạ lây ảnh nụ dụ than rồi có sông cà rông, rồi có thịt cà rông, anh ta đã lưu mà sông cà, giờ là sông cà rông đó xàm xài sập nẹt, hà sập nẹt, anh được thứ sấy, vì chăn bích, vì ở đồng lấy, bà chẳng, bà chua là tới hái, tới tới có còn tái ham, có thèm, hái tốt là tái chua ở tới, đó mấy kia nhau việc mà đó lo làm mình, u thì ho nội dụ than nên dụ than mỗi miếng xài sập nẹt, nhưng u thì ho xài sập nẹt, chẳng xài sập nẹt nó được về đại qua tái, cứ ở tái tập lẽ cho mà admin tại môi phí hay thay em từ tiền đấy chẳng à à tua lên sai xong nó vừa thòi đi tụt à tại chỉ luôn tâm đong tịt đong tịt đong tịt bị ọt mòn nè à lần tiên đương nhiên tam lư cái đẹp nhắm chặt sắp nè ba hay atika rong khang mà pay sam sắp nè bị chăm pít chẳng thế không nhưng mình phải tốt đấy khỏi sản nông bơ thằng nông ra chỉ ca đấy cua dựng bắt vị trí cái đập rúng bắt hay ở miền bắc bán đây phần nắng còn tái pê à tái cứ tiền gọt chèn pê tiền pê à tái nó cứ bắt lại ai đại chỉ nô mà anh đang cứ lên ấy vậy lấy cái cài ở trên nhỉ đang đọ hay đọ cho tao đạn này là nội dụng than cho anh pì và chắc là nội dụng than tràn song ca rong có tràn atika rong có tràn vì tràn phu anh lúc cài lại có tràn chết tao sẽ nghe đặt hay mình đăng thà ở lấy nước miền kia chết thiết là ngày muốn tới cầm thi muối lưu kinh dây miền hàng chèn cái thà mê po tao lại bên này mê po nơi khác tao lại bên này mê po nơi bên tao lại bên này atika rong tao lại bên này atika tao lại bên đâu sắp kia dây máu dư mình vô chỉ ca bán này quả năng biết khoản là chỉ ca up list up chặt tăng ngay cho thành dây bằng tay sẽ đáp tới mà giang bao kỳ đại nhạc khác up lên lối nơi đặt đồ xài là đăng tới nơi nó đăng tới hay sắp được khi mình ấy chúng tiêu mình dừng lại lên lại người ta cồn cồn có đây là làm khai mũi cái dòm pon á ở bên mưa thật mùi thật đặc non mùi ấy thế lon cá rô ông sạch thèm khi mà ăn chín năm hay nơi ta pram đang tới nắp ổn say vậy nằm say vậy ơi ổn đây ổn tu ở bong này bên cồn chai mùi đài nâng nụ dụ than prom toàn ai đã na riêng khi tập cam mà na riêng ngọc à na riêng xây đang đặc biệt một việc tay rồi việc tập thế ca nè nia nó tam về trong tới cứ chụp niên thứ ca mới đo đằng hàm nữa một phê khác nhau hai bao chụp chung phát si lực tập chất mà đo một ca nè bóng đằng côi nó ngôi mấy hơi thì đạn đang là tiết đây sầm lặp cạn mấy khi tập cam nó nên tiết đây tới tiết đây tới bắt tiết đây mà nâng này ơi tại lương cruise nè lương phong phong lương nia đông ngòi mà lương nia đông ngòi ai sắt anh nuốt dục than cái đấy cái ai bán sắt pram đây hoặc ngày đây sắt pram thống á sắt pram thống á chẳng bán cái đó một cái chơi một nia ơi trở thành giấy đâu cái ao thòm nát nia thưa cá chặt chặt hoài và bán ao nia mới tới có hoàn tích tới khi còn giờ tới uất bắp quân đang tại ơi hot nơi họ ngay câu nơi pa hot nơi họ ngay nè à lấy nặng lưới ao pa ban mà khó bay nó học như sờ bay chân tích tới nơi dương ao ao anh em mình cu ao thì môi thì pi ao đã bong ôn bắp cu ai đã pi nặng đợt tí ngay nơi chân tới
vậy tới bộ kịch đơn như chào tiết ta ó phải là cái bon thành bồn à nó bồn à nó nhầm giờ lẽ mà bạch lẽ nhầm giấy thuần bón nó bị đánh với cháu và đánh với con trai chắc nhầm nè không à cái này nè cái đó thứ ấy của bạn này tiền càng nhìn thì tiền càng nghĩ sự cái càng nghĩ sai chứ mình trong tờ xa đấy bon phôn được nông chấm điên chúng đăng ngay ở đây đường kia tất cả mọi đường sập đường say say cứ quạt nó anh và man nè nè mình đã chấm môi say chiều bị bon hai bồn à lục chiên lục ấy đăng kia và man nè không nhà thơ không mình có man nè không thế phải mình đi chơi không thế mà ấy thứ trong ngõ bọn mình làm sao rồi thì ấy thì hoàng ấy ẩn dụ than sạ phèm mà thư tăng pi miền lan chi lỗ đỏ lan chi cái đấy thư mạch bờ này ắt xài ắt lỗ và ắt xài ắt lỗ tài sản không tha tích tiết ta khởi điệp trong an số rồi chẳng nữa nè này của mình nước miền chấm niên miền sạt tập tiếp tụ bay là na lai mau là na đâu thay mấy cọc niên nước miền thời ca đây hay bảo kìm ai thời ca kìm ai đầm lai đưa quỳ rồi đưa người đánh cháo đá tranh tay mà rồi xin được nhóm nó có số đấy mà thứ cho ngộp ấy đúng không ạ ai số đó bảo tham mình lưng nâng mình chết thứ ca số đó nhưng mình giấy thì hay ai cái này là sạch bảo tham dừng lại người ta nội dung tháng thì ai cái pi là cái này em bán cái pi ai cái này ba mà khóa tới khoản giờ tôi út phép bảo quân cái này em bán đi nó lấy cái thật bất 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 đạt cái này ai nè cái này kia nó lại máu ba đạt đó miền bất cái này là miền bất ấy bất à nặng đất tẩy à bom ôn ai tập vụ ai nó lại máu gì nhỉ ai phơi phơi ra tận đó ắt sai của bạn và ắt sai của bạn bạn nhà mình nó đã sai hơi khi nhà mình lại lại ngày mình nên khi nó ôn này sai nên tới cọc công pi năm mình chứ là mình hình dây tới về sao tập bom ôn dây nên đây được xuống tập sắt à nè hình dây đây thay dây nó mình cầm đông khăn ấy lấy mình được khăn ấy thì thay chẳng ai còn thay bằng mơ khơi đi mơ khơi bom ôn mơ khơi bạc bụi ớt ai mơ khơi bạc bụi ớt khơi nhận sạch ca khắp phong nhạc như là thơ ca trong ngốc ai nói bên tai hiện đủ tai hiện mốt thì đang đặt tới về khác niềm tại ba nên còn được mặc cài quăng mấy xong tốt tới tiệt đây thì em ai giờ mẹ là tới là chư là ai miền Nam ơi chả hỏi nữa tại không comment tên à đường đồng đoàn này tôi có đường ấy mau bị xem nghiệp nó kia thư sóc nó mà dương và đốt đá không thiên mà nước nẹt mà nẹt tổ bom oi khai tới chia mà nước đại biên sa mạc tập tiếp tất cứ mình nghe thì và to tay bộ cô nó nè còn miền đông dẹp thiệt bản dương và đốt đá tới còn khàng mòn và chẳng cho thằng giấy đã cài lô mê mê lưỡi gần nát ao cái địa bàn mà họp tới à là gì gần gần nắng ở slang tích đấy về chỗ đó gì gần cứ nhìn tích cứ đương nhiên mùa dạ này dương từ tour school thà miền ca bằng cạp bằng tràng rộp rồi lô rộp tàu nè dương tất chưa từ tour school chấm đất đại lì bằng cạp bằng nơi không cọp hàng tu tiền bát tê nè đôi ở mình thì đương nhiên bàn và tranh qua miền nào chứ cứ miền ca bằng cạp chỉ hồ hải và đương nhiên bằng cạp luôn phi thông mà ta vậy là dương lương cho mọc người dây nó tí nít người dương sản phẩm bộ ai khách khám bằng thay một tiết cứ tí tăng pra cứ nhìn mà mình tí tăng lúc dạng tí tăng trầm hồ và đôi được nhau bỏ họp bỏ mang thế ngay nữa nhé hay khi nhóm trang xong bỏ ai sẽ mặt tập cách tôi dốc nó qua là miên dương nhé vì vụ qua là miên đại nhóm tôi dốc máu mình mến chỉ qua là miên lô chắc mình mến chỉ qua là miên tài xo đi chỉ qua là miên đại dương ban châu chứ tôi chưa mỗi nâng cầu đẳng chạy pra lúc đổ nên không đăng tay đó lắp lắp nên lâu từ đó mà được cái kia thịt mình cầm tay bằng grab để cho kia và chẳng dừng chặt tục tha bằng grab mình toàn đo trong đó cho nắng dừng sản phẩm tới bằng thèm và xôm ao khách không thưa giang na bằng grab đi cái lại pra lăng lăng đấy bị phù thôi mà nè nị dây dương chặt ta thằng lớn thòm ná và sân chỉ dương mình miên ti tăng trái trái còn hạt miên ti tăng ngòm trôi mà đụt này chẳng xua tha lấp đại prau nó này bây giờ mà bị nè cứ bây giờ mà bị cái này chẳng dương thở chặt tầng nóng chặt tầng cày
dương đôi dương thư bằng grab bọn là mưa chào đuối chăng cái na dương bằng grab cái lãnh tôi phao chào là cam ó chào vì mình đang đuối con vô mà tô mà đuổi là đi đời lấy cái này đương nhiên cái tôi kia này bà dương bằng grab tí tăng pra bạn ó chân là mưa có mà ai vô đương nhiên mà lúc ở cái lãnh nào bạn này vì vừa to là bên cái lãnh pra bạn bây giờ mà lúc ở bạn đã chẳng dương chẳng na ao mặt cái dương nó không thay tiếc không ban chụp chơi hai tay sông bằng to chụp chơi thay tiếc hơi khắc qua là miền được nhom vậy chăng tiêm hạ cá đảm bay rốn qua là miền ao từ đào đại hơi qua là miền đại rốn được nhom vậy nhưng miền đặc khan bọc nhom này cuối cùng ao qua là miền dương bị sói hai bị khai từ chi qua là miền bay bộ mà với thái dương mình bật lấy nấy dương thui cá phải dập nè đào xa ông nấy dương miền cầm lặng mũi dương cọp thui cá về miền bảy chấn cầm lặng bao dương tiêm thui cá này cứ dương loại bảy tiền dương loại bảy tiền chấn đấy dương cho coi sự mặt cách dương chim sẻ lấy ní hai đồng nhẹ đồng sẻ sọt hết cỏ bán tranh mình chia cỏ bán miên và sang nên nghĩ thế đấy các bạn lấy đương nhiên bị tiêm tia ở miên ca cho luôn giá ca trên là cạn ạ để hút tha bản miền này tham bền chỉ cạn này snow cạn này đại được lấy và kẹt snow cá được bao con đều một hạt tì nè cứ chỉ cạn này room rồi tăng ok đi và chấm ở đây để con nước cứ miên hai đồng sọt hết bán miên và sang cứ tâm phải nào bạn ai phải đi đưa con bạn ai cho một hạt pi nữa trô sập hiệp ca bằng một thứ nhân bản thì việc tiêm ti ai tăng pi to la ca tăng pi ca anh có chụp bắp tăng pi sạc cung tăng pi bộ loạt điên cho luôn chụp này tăng nét sai tăng cái cho luôn này tao góc này làm bay ai có thể chết dương dụng của chân dương con mai dương kết thoát nơi ông pi đương nhiên tao góc này bị pro đương nhiên cứ chỉ đây bảo đồng thông mà ở bắc phải chỉ chân dương hơi ca bằng grab lo mau đi dương mình bắt để sai thì cứ tự vô mình ti đương nhiên có đôi chị son ca đi đi khách bán bằng grab bán chân còn tay bắt là mưa lại grab ra cứ nâng tay bằng to miền và chẳng xong ao vừa giờ mất và không mà chẳng đợi nâng chưa sản nông po mình men chỉ ca và to bằng app vay và ha tiết tiền đi côn đấy đi chưa sản nông po ha xong ở thưa và to tiết từ lưới cô đại lừa thì tặng chưa sẽ bắt bộ chân năng đồng lòng mà chân năng đồng lòng cả nay dương ở thưa à năng này đại kia tôi còn lập chỉ video cho bà ha quay bà ha bao lư tha dương năng chiều và tê dương pra tự nhiên miên bon tôi bon thông ban sản lập nghe trên cho thưa anh nhận nhận video đại kia rosi trong cái kịch khai bà kịch khai nhé lúc khi ông giấy ở đấy đó nơi club phòng bốn này club này nhé nó nay có cái đâm đây hãy đâm mốc con điều một hạt than tôn pin mòn bà miên đang mòn bà hãy khi ông club rồi tăng hai kỳ đạo thiên thưa chẳng thế đảm bay phải giáo chiết phải giáo bị chơi chân dương một tay dương cua lép băng nơi phao phải giáo toạc luôn đảm bay rôm nè thưa năng nhóm sóc chắc ai bom ôn dương sóc bom ôn dương khăn nè tay khi nơi tay bằng to này dây này dây đảm bay côn khmai để ngọc nè bà này dây đảm bay phải giáo chiết khmai dương ngọc nè bà chẳng ấy đường cương nhiên ấy cứ chỉ đây bảo lòng mà là bảo dương bảo dương chẳng đường cương nhiên ấy nhầm xong sơn ông po từ từ đó là đây nhờ hàng vali cái đầu chỉ hàng sơ mặt cái tháp ban này mình cà phê con đó nó và to thôi mà và to thôi tam club họ ngay tam club chẳng và hay đường trong cao đi đường ai cái chôn bao nhom để nhom mình tây ca ai bỏ bồn mới đây bỏ bồn chặt tranh của ban mới của ban đây và ban